Kumusta po sa indo mga tugang? Salamat sa indong pag-antabay ngunyan. Iniimbitaran mi kamo sa pagbasa kan Biblia, sarong kapitulo kada aldaw. Kuahon po niyato ang satong Biblia, asin mag-andam sa pagsabay sa pagbasa. Ngunyan na ikaduwang aldaw, babasahon ta ang libro nin Genesis, kapitulo 2. Mamiibi kita, sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Diyos, Ama, huli sa imong pagkamuot, binuot mo ang sa imong tataramon manitawo, si Hesu Kristo, antabayi kami sa tabang kan banal na Espiritu, sa samong pagbasa kan Biblia. Lugod, ang samong paghinanyog kan sa imong tataramon, magdarasa mo sa mas hararom na pagkamidbid asin relasyon sa imo. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagbasa sa libro nin Genesis, kapitulo 2. Kaya nahaman ang kalangitan asin ang daga. Kan matapos nin Diyos ang gabos niyang gibo, nagpahingalo siya sa ikapitong aldaw. Kaya binindisyonan niya asin pinabanal ang ikapitong aldaw. Huli ta sa aldaw na iyan, nagpahingalo siya sa gabos niyang gibo nin paglalang. Siring kaini ang pagkalalang kan kalangitan, asin kan daga. Ang tatamnan nin Eden. Kan gibuhon nin kagurangnan, Diyos ang kalangitan asin ang daga. Mayo nin anuman na tinanom asin banhi na nagtalubo sa ibabaw nin daga. Huli tadaipan niya pinapauran asin mayo pa nin mag-aataman. Alagad ang tubig hali sa irarom kan daga, iyo ang nakakadumog sa daga. Dangan nagkuan nin kabo-kabo hali sa daga ang kagurang ng Diyos, pinurma niyang tawo, asin hinangusan sa dungo, kan hinangos nin buhay, asin ang tawo, nagin sarong buhay na linalang. Dangan nagbugtak ang kagurang ng Diyos, nin sarong tatamnan sa Eden, sa parting sirangan, asin duman niya ibinugtak ang tawo, na sa iyang ginibo. Pinatalubo niya duman ang manlain-lain na kahoy na magayon paghilingon asin nagtatao nin masiram na bunga. Sa tahaw kan tatamnan, idtuon ang kahoy na nagtatao nin buhay, saka ang kahoy na nagtatao nin pakaaram kan marhay asin kan maraot. May sarong salog na nagbubulos sa Eden, asin nagpapatubig kan tatamnan. Pakaluwas sa Eden, minasa nga ini asin nagiging apat na salog. An enot, iyo an pison, minabulos ini sa palibot kan daga nin Havila. Digdi makukua an purong bulawan, an mga pambihirang pahamot, asin an mga batong onyx. An ikaduwa, iyo ang gihon na minabulos sa palibot kan daga nin Kos. Ang ikatulo, iyo ang tigris na minabulos sa sirangan kan Assyria, asin ang ikaapat, iyo ang Euphrates. Dangan ibinugtak nin kagurang ng Diyos ang tawo sa tatamnan nin Eden, tanganing pangatamanon asin bantayan ini. Tinaraman niya ang tawo. Pwede mong kakanon ang bunga kan ari na kahoy digdi. Alagad, dai kan hanggad magkakan kan bunga kan kahoy, nin pakaaram kan marhay asin kan maraot. Sa oras na magkakan ka, magagadan ka. Dangan, nagtaram ang kagurang ng Diyos, bakong marhay na magsulo-solo ang tawo. Magiwa ko nin sarong maninigong kaibahan niya na makakatabang sa iya.
Hali sa daga, ginibo ning kagurangnan Dios ang gabos na hayop, asin gamgam, dinaran niya ang mga ini sa mga tao, tanganing ngaranan. Asin nginaranan sinda na iyuan pag-apod sa sainda. Kaya nginaranan kan tao ang gabos na gamgam, asin hayop, alagad da siya nakakuanin sarong maninigong kaibahan na makakatabang sa iya. Kaya pinaturog ning kagurangnan Dios ang tao, asin mantang turog pa ini, kuminua siya nin sarong gusok, dangan isinara niya ang laman. Guminibo siya nin sarong babae, hali sa gusok, asin dinara niya ini sa lalaki. Dangan nagsabi ang lalaki, ininanggad an sakong tulang kan sakong tulang, asin ang laman kan sakong laman. Aapodon siyang babae, huli ta kinua siya, hali sa lalaki. Kaya babayaan nin lalaki an sa iyang ama sa kaina, dangan masaro sa iyang agum na babae, asin sindang duwa, magiging saro. Ang lalaki asin babae, parehong huba, alagad daisinda na supog. Tataramon kan kagurangnan. Mamibi kita, makakamhan na Ama, nagpapasalamat kami sa mga ngangalasan na ginibo mo sa samuya, urog ng gayo ang langit asin daga. Inuumaw niya mo ika, ninhulita ginibo mo ang tawo na kabaing sa saimo. Kagurangnan, ninhuli kan samuyang mga kakulangan, asin pagkahulog sa kasalan, ang pagiging makasalan niya mo, kami sa imong tinubos, tanganing makabalik kami sa imo, na ikaman sana ang perpektong pangarugan niya mo, nin karahayan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Mga tugang, nabasa asin nahinanyog niya to ang tataramon kan Dios. Sa aga, ipadagusta ang pagbasa kan Biblia, sarong kapitulo kada aldaw.